O, naaiv yie gueic mauz hnyangx zih hlaax 21, yie gorngv dien gouv bun mienh muoz muangx. Mv dauh nyei wuov, ninh gorngv beic wanx jaa nyei sieqv caux wuov buo taan dorn. Beic wanx jaa ninh maaih buo dauh fu'jueiv hnangv, maaih i dauh dorn caux dauh sieqv. Wuov deix i dauh dorn naaic dorh jienv mingh wuov zoux za'eix maaiz maaic mingh. Ninh yietc nzunc naaiv hlaax baav i hlaax nyieqc cingx nzuonx. Ninh naaiv dauh beic wanx jaa fiev nzaangc an jienv ndau wuov gaengh bieqc naaic, gu'nguaaic jauv-paaiv naaic. Sic jienv naaiv youh yinh naaiv bux youh minx. Ninh sieqv m'doqc sou nzuonx daaih mangc, o, naaic maiv, mv benx longc. Se maaih gorngv wuov youh maengc youh mienh mborqv, ninh sieqv ziouc zorqv ninh diex bitv guangc mingh. Fiev an jienv sic jienv youh minx naaiv bux youh yinh, ninh diex mingh zoux za'eix nzuonx taux biauv daaih liuz aeqv, ciepv buatc hnamv liuz naaiv biauv naaiv maiv haaix dauh aqv, i dauh dorn yaac caux ninh zoux za'eix mingh lorz zinh lorz nyaanh hnangv. Yiem biauv naaiv daaih ninh maa yaac mv hiuv haaix nyungc. Daaih dongh wuov dauh sieqv hnangv, hemx ninh sieqv, Meih dauh juv nyei nyang aah, meih goiv nyei nzaangc, mv zeiz meih mv maaih haaix dauh oix nongx tongx zaqc nyiemc oc. Mv tongx zaqc nyiemc naaiv, yie zorqv meih ndiux faaux haengh ndiev mingh buov yietc jaan fanh ziuh nqaai congx meih. Ninh sieqv hnamv zuqc yietc jaan fanh ziuh nqaai naaic haaix nor haih ton duqv nduqc norm fanh ziuh ndortv yietc duqv nzauc mingh mbuo zungv daaih korqc daaix korqc nyei biaux liemh biauv yiem maiv jienv naaic, gorngv yietc jaan fanh ziuh nqaai naaiv mbuo daaih daic aqv, naaiv haih zoux zienc nyiemc aqv. Yie goiv die nyei nzaangc nor maah. O, meih goiv liuz nongx oc. Njang ndorm lungh njang nyei bun meih hiuv. Ninh sieqv wuov daaih naaic muonz zungv bueix mv njormh aqv, ziangh muonz taux lungh njang, lungh ndorm aeqv, jiez sin daaih zoux laih hnaangx nyanc, buatc ninh diex cuotv haav klau mingh mangc maaz, ken duqv dauh maaz daaih, maaih bung zing maengh nyei, o, maaih nduqc bung hnangv. Zorqv buic nzoih ndopv orn lo haaix, buic nzoih an jienv ndau gaengh klau. Mbuox ninh sieqv, Mv nzunc bun meih youh maengc oc. Heix ninh sieqv zorqv ninh nyei suangx longc horngh lui houx dapv jienv wuov ndopv taux laanh, geh jienv mingh youh maengc aqv. Mingh zorqv duqv faam lungz jiem bun jienv ninh sieqv mingh youh maengc aqv. Mv dauh maaz m'zing maengh naaiv ninh dingh haaix meih yiem naaic, maiv bun lamz yietc mbiec cuotv haaix ndau. Mingh wuov zaangc laangz haac laangz wuov nyei jaa-haauh fuqv gueix nyei dorngx naaic maaz yaac maiv dingh mingh gau loh, taux ndiev haac horngh nyei mienh jomc mienh nyei wuov laangz aqv. Taux naaic cunx bieqc huaav laangz horngc mingh aqv. Dauh guoqv, ninh dorn mingh dorh taanx mingh, buov taanx yienc duqv hmeiv, yienc duqv cuqv dorh nzuonx daaih lorngx jienv ndau saav pui. Maaz mingh oix ndongc nyanc deix wuov i siang cuqv, ninh ziouc heuc dauh gux cuotv daaih zorqv deix cuqv. Maaz nyanc aqv. Dauh gux cuotv daaih zorqv liuz cuqv bieqc gu'nyuoz mingh. Maaz yaac mv mingh, duqv naeng ken jienv maaz cuqv haav domh jauv mingh. Geh jienv maaz daaih maiv gan domh jauv mingh, daaih cunx naaic laangh horngc. Jiex mingh jiex daaih, daaih aengx taux norm jauv aengx dingh jienv naaic. Jangx zuqc nyei die mbuox yie gorngv, naaiv maaz m'zing maengh dingh haaix, heuc yiem haaix, youh maengc aqv, dongh naaiv. Dingh jienv ninh ziouc zorqv maaz nyatv jienv naaic njiec ndau daaih, nyatv jienv maaz ziouc tengx dauh gux lorz wuom hopv. Gaax maaih wuom fai ninh jangx nqaatv haic oix hopv wuom. Dauh gux zorqv duqv norm wuov hla-mbiaangc ndongh mbuo se yietc hlamx hla-mbiaangc wuov, i bung liouh jienv nyatv wuov zueih nyei kotv. Maaih nqanx nyei wuov, nqen nqanx nyei hla-mbiaangc ndongh. Hnangv ndau mbuo nyei wuov jauv, mbuo nyei wuov douz wuom hopv wuov maaih yietc feix cunx wuov. M'dauh dorn naaiv buov taanx nzuonx daaih nanv gau norm wuov nqanx hla-ndongh naaic, se gingx daaix gingx, youc daaix youc, dongh linh zungv haih aengv bieqc gu'nyuoz nyei. Ninh yaac douz wuom hopv, hopv liuz naaic gaax, dorh mbuo hmuangv doic maaih mbu'ziex dauh. Dauh gux gorngv, mv maaih mbu'ziex dauh lorqc, zinh ndaangc aeqv, se maaih m'jangc dorn caux jienv yiem, za'gau ninh yaac daic mi'aqv. Ih zanc aeqv, yie mbuo ganh i dorn-maac hnangv. Daaih jomc kouv ga'naanh daaih i dorn-maac ganh yiem. Nyungc meih maaih mbuangz fai mv maaih? Ninh dauh sieqv naaic aqv, naaic, mv maaih lorqc, maiv nyungc mbuangz lorqc. jomc kouv ga'naanh daaih, daaih buov taan daaih yietc hnaangx nyanc hnangv. O, hnangv naaic meih maaih dorn maiv mbuangz ninh, yie tengx meih zoux mbuangz. Se ga'laaic gorngv cuotv dauh gux a'hneiv haic aqv. Gorngv cuotv dauh gux daaih nyiemv jiez sin daaih hemx ninh aqv. Meih beic waanc jaa nyei sitv daaih mangc yie mbuo mienh jomc mienh mv faaux mueic, da'naaic king borqc yie mbuo, baeng caux nzuih daaih luonh dauh sieqv aqv. Beic waanc jaa sieqv daaih njiec gueic tov, mv dungx mborqv, mv mborqv yie, oix zunc yie zuov yie gorngv dangh nyei gouv bun muangx. Ninh ziouc gorngv laaix, laaix ninh goiv ninh diex nzaangc, diex nzaangc gorngv, fiev an jienv wuov gorngv, Six jienv naaiv youh yinh naaiv bux youh minc. Yie goiv liuz nyei diex nyei nzaangc gorngv youh minc naaiv bux youh yinh. Nyei diex ziouc zorqv dauh maamh zingh maengc biei geh jienv daaih, maaz dingh haaix heix yiem haaix youh maengc hnangv naaiv. Naaiv dauh maaz daaih daaih gorngv daaih dingh maaih naaiv biauv aqv, dangh haaix hungh zoux aqv. Jomc yaac yiem, haaix yaac yiem. Mbuo gorngv jomc se maaih norm biauv, yie gorngv beic waanc jaa sieqv, maaih naaiv nduqc nduqc dauh maaz geh jienv naaiv hnangv daaih, jiex haaix yaac mv haih, maiv dorngx dingh haaix ndau. Mingh haaix yaac mv haih mingh daaih, naaiv nduqc dauh maaz hnangv maiv biauv yiem. Gorngv dauh gux ziouc zenx naaic bieqc hnyouv mi'aqv, yaac mv hemx ninh, mv zunc ninh. Yiem se yiem, yiem jienv hitv dangh hmuangx deix, ninh dauh buo taan dorn nzuonx oc, nzuonx taux biauv, liemh taan mbuoqc zungv gaengh bungx guangc. Ninh maa ziouc gorngv, O, dorn aah, se wuov nyei beic waanc jaa sieqv daaih nongc meih, taux yie zoux mbuangz caux mbuo yiem. Ninh dorn haiz cuotv nyei maac taan mbuoqc guangc wuov ndau njutc daaih njutc nyei. Nqemh naaic beic waanc jaa sieqv mangc ninh mienh jomc mienh mv faaux mueic, da'naaic king borqc ninh, yaac oix nziemx aqv. Njutc njutc nyei, beic waanc jaa nyei sieqv mv duqv njiec gueic daaih tov aqv. Meih oix zunc yie, oix mborqv yie, zuov yie gorngv dangh nyei jauv-dauh longc meih bun muangx liuz benx zunc maaih daaih zunc. Ninh ziouc aengx daaih hnangv jaa nyei gorngv naaic. Ninh goiv ninh diex nyei nzaangc, ninh diex nzaangc se wuov, Six jienv youh yinh bux youh minc. Ninh buatc mv benx longc, ninh ziouc goiv daaih, Six jienv youh minc naaiv bux youh yinh. Ninh diex ziouc zorqv wuov nyei wuov, oix buov fun-ziu nqaai congx ninh. Ninh tov liuz ninh diex, ninh diex njang ndorm yiem daaih, Mbuox meih, deix ndorm naaiv zorqv dauh maamh zingh maengh daaih zorng daaih bun ninh geh jienv daaih. Maamh zingh maengh naaiv dingh haaix meih yiem haaix, mv bun meih lamz yietc mbiex. Taux naaic yiem naaic ninh daaih haiv hungh zoux aqv. Meih gorngv jomc yaac maaih biauv maaih dorngx, yie beic waanc jaa sieqv yie daaih maiv biauv maiv haaix nyungc, maaih dauh maaz hnangv. Gorngv daaih dorn ziouc naaic dingh mv hemx ninh aqv, mv gorngv mv mborqv ninh aqv. Loz yiem jienv naaic, dingc hnoi dauh dorn mingh butv taanx, mingh nyiex taanx nyei oix mingh. Dauh dorn yaac maiv nongc ninh mingh. Meih beic waanc jaa nyei sieqv gengh se buoz-zaux mbopv baeqc nyei. Gorngv meih caux yie buov taanx yie maiv nongc mingh. Meih caux nyei maa yiem biauv zoux nyanc zoux hopv hnangv, yie maiv nongc meih mingh. Ninh mingh buov taanx, bienh taanx nzuonx, camv hnoi naaic ziouc korv-lienh ninh nqox aqv. Meih, yie bun ga'naaiv meih mingh yietc hnaangx, mv dungx mingh aqv, kouv haic. Zorqv duqv lungz jiem daaih bun ninh nqox mingh yietc hnaangx. Mingh yienc haaix ndau yaac maiv duqv. Ninh mingh dorh taanx yienc nyei dorngx naaic daaih wuov, yienc nyei cuqv hnangv, tongv baav cuqv, fai saengv baav cuqv nyei dorngx yienc hnangv naaic. Ninh dorh jiem mingh yienc naaic maiv haaix dauh nongx nyei loh. Wuov deix mbuo mingh oix yienc nyei mingh huaav wuov domh jauv wuov, ninh mbuo hmei laanh wuov, nziex ninh mbuo maaih yienc duqv meih nyei hnangv. Yie mbuo naaiv cuqv naaiv mbuo yienc mv ndutv. Ziouc nanv jienv zorqv ndunh jiem dapv jienv la'mbuoqc, mingh gau taux huaav naaic, norm dorngx ninh se nduoh doic maiv taux jiex. Taux naaic se juv ciepv buatc ninh deix nqongh daaih nqongh nyei, ndongx oix ngaatc ninh. Mv maaih haaix nyungc aqv, biaav mv maaih haaix nyungc, mv maaih ziouc lomh ninh norm ndunh la'bieiv naaic, jiem naaic, zungv maac lauh daaih juv wuov, zuqc juv wuov, mv duqv nzin tong haaix ndau nyei aqv. Juv yaac biaux nyei aqv. Mingh lorz gau mv buatc. Da'nqaang nzuonx aqv, bueix jienv nyei wuov mbuoqc nzuonx daaih, ninh auv naaic gaax mingh, mingh gau mv baac meih maaiz duqv haaix nyungc yienc duqv haaix nyungc. Mingh gau wuov jiex haaix mienh yaac maiv nongc, gorngv mienh kungx jatv yie hnangv. Heuc mingh huaav wuov hmei laanh wuov, mingh yienc naaic nziex maaih bun yie hnangv. Mingh gau taux naaic wuov juv njungx yie, yie zoih liuz juv wuov duqv jiex ndau lorz mv buatc. M'daaih se naaic mv duqv yietc nyungc haaix nyungc. Meih naaiv gengh se ndongc naaic ngorngv, ndongc naaic hngongx, jiem dongh naaic meih mingh zoi duqv zoi haaix nyungc? Ninh nqox ziouc gorngv, Aa yoh, naaic jiem. Yie wuov jiex, yie buov taanx jiex zorng wuov taanx kotv wuov gengh se nzangc nzangc longc duqv hingh. Yie mv hiuv naaic benx jiem. Ninh haih gorngv liuz daaih liuz nyei aqv. Camv hnoi deix aengx zorqv duqv ndunh bun ninh nqox aengx duqv mingh yienc aqv. Mingh huaav hmei laanh aqv yienc. Mingh taux bun jienv wuov dauh hlaau ziangh tongv nyei bun ninh nyiex jienv nzuonx. Mv gaengh nzengc oc. Dinh hnoi haaix zanc nzengc liuz oix nyanc aengx daaih zorqv nyei nyiex ziangh hlaax nyiex. Ziangh hnyangx yaac maiv nzengc naaic deix wuov jiem nyei jaax-zinh. Liuz ninh aengx mingh buov ninh taanx aqv. Ninh nqox gorngv hnangv naaic ninh haih haaix nor oix mingh, ninh nqox maiv longc mingh. Zorqv mbuoqc jorngx daaih dapv jienv, zorqv ga'ndiev naaic dapv mbieqv gu'nguaaic, aengx zorqv lunh kang jiex mingh. Hluo hnaangx beu dapv nyei gu'nguaaic ziouc hluo njiuv japv wuov nyei wuov mbuoqc gorqv tong kotv mingh liuz aeqv, bun ninh nqox buix jienv mingh. Ninh nqox mingh ndaangc, da'hnyamc da'hnyamc nyei mingh wuov, mbieqv naaic daaih louc ga'naaiv nyei jauv mingh loh. Mingh, ninh nqa'haav zunc jienv deix mangc deix mbieqv mingh taux wuov jiex ninh nqox buov taanx nyei dorngx, mangc tov loh, ninh nqox deix taanx kotv naaic jiem gengh se wetv daaih ndui nzoih yangh nzengc, hemx ninh nqox. Maaih gengh se meih gorngv jiem ciangv yaac maaih njoux huaax, nyaanh ciangv maaih njoux huaax dongh meih loh. Wetv jienv jiem mborx, jiem ciangv yaac maiv hiuv longc, hemx ninh nqox dingh maiv dungx mingh naaic jiuv mingh naaic taanx aqv. Nauc jienv ninh nqox nzuonx daaih hemx ninh nqox mingh gaeqv ndiangx zoux lamz daaih dapv jiem. Hemx ninh nqox zoux 12 zamh lamz beih bung. Ninh nqox mv duqv mingh gaeqv ndiangx zoux naaic lamz aqv, 12 zamh beih bung. Cingv mienh aeqv mingh bienh deix jiem nzuonx loh, bienh nzuonx daaih ndui jienv wuov, gengh se gauh hlang mienh. Liuz aeqv, cingv zaangc mienh daaih zoux biauv aqv. Zorqv biauv zoux nzoih nzengc, zorqv jiem wuom daaih zaqv jienv biauv gengh se ngoi yangh njiemv njiemv nyei, ziouc nzuonx mingh mbuox ninh diex, Yie zoux lorz buatc nqox nongc jienv zoux duqv biauv aqv. Die mbuo caux yie mingh nyanc cing-jaa aqv. Mbenc cing-jaa yaac mv gorngv mingh mbenc ninh diex mbuo bung, mbenc ninh nyei bung. Ninh diex, Meih mv gaengh maaih mbu'ziex hnoi, hnyangx lengh deix hnangv, gorngv heuc meih nyanc meih cing-jaa. Meih zorqv jiem daav jouh taux nyei gaengh ndaangc cingx mingh, mv zeiz hnangv naaic yie maiv mingh. Ninh sieqv mv duqv wetv cingv zaangc mienh daav jiem-jouh loh, wetv daaih daav jiem-jouh, tou taux ninh diex gaengh ndaangc, ninh diex haih haaix nor nyei, oix zuqc mingh nyei. Mingh taux batv deix mangc tov hungh diex nyei biauv zungv maiv ndongc naaic longx. Naaic hnangv nor gengh se ninh gorngv youh maengc youh mienh gengh aqv naaic. Ninh diex mingh gau wetv jienv naaic nzauh gau, ziang naaic beqc qiex daaih ziang ndorpc daic zungv duqv taux ninh sieqv nyei biauv. Daaih ziangh daic nyei niaa, naaic beic waanc jaa naaic, baeqc baeqc gorngv beic waanc jaa mv ndongc nyei wuov ninh sieqv. Ninh sieqv maengc gauh nongx ninh naaiv gouv naaiv, mv kang naaiv yie gorngv nzengc mbuox naaiv bun mbuo mienh muoz muangx. Ziouc longc tengx songc faaux YouTube bun wuov, gorngv lungh ndiev gorx-youz muangx gaax wuov, haiz gorngv gorngv daaih kuv muangx se muangx, haiz gorngv o, gorngv maiv nangc nzengc nor aengx mbuox ninh mbuo aengx tengx borqv jienv oc naaiv. Naaiv gorngv loz-hnoi nyei gouv. Aengx gorngv deix mbuonx dorn gouv. Mbuonx dorn gouv naaic mv zeiz haaix nor. Ninh mbuo maaih biaa juqv dauh pong-youv doic mborqc nzoih nongc auv nzengc wuov deix. Maaih dorn maaih jueiv nzengc ninh aeqv, maiv maaih. Dapc mbuonv daaih beu ninh auv ga'sie. Beu jienv yietc hlaax nyieqc zoux hlo deix, yietc hlaax zoux hlo deix, nduoh hlaax nyieqc liuz aeqv, ziouc gorngv ninh auv yungz gu'nguaaz aqv nor, ziouc lorz mienh tim mienh kuv aqv, mbuox faam-ziu, mbuox jienv ninh pong-youv doic daaih nyanc wuov hopv naaic faam-ziu diuv. Liuz naaic, m'jangc dorn buoqv se youz nyiec, nyanc orv hopv diuv nyiec, nyanc norm jai hopv naaic diuh gaam. Maaih wuov buoqv m'sieqv dorn, ninh mbuo nyei pong-youv doic m'sieqv dorn, oix mangc gu'nguaaz, oix mangc gu'nguaaz lunx bieqc mingh aqv. Ninh auv zueiz biauv cuotv ndaangc. Mbuo naaic ninh gorngv, O, guaax njormh nyei aqv, jangx mv kov hopv baac nyorx bueix njormh. Ninh mbuo oix mangc dangh naaic, ziouc yietv nzien suangx buatc hmien zaeng zaeng wuov. Liuz daaih, yie naaic aqv, buatc liuz daaih, nor cuotv yaac hemx mv dungx giuv, giuv daaih ninh nyie daaih nyiemv. Cuotv nyiec nzuonx daaih liuz daaih, duqv 7 hnyangx liuz wuov buov haic ninh, bun meih fu'jueiv caux jienv mingh doqc sou. Ninh gorngv ninh nduqc dauh dorn hnangv, ninh mv bun mingh doqc. Ninh mv baac wuov ndongc yietc dauh fin-saeng. Deix heuc ninh nyei, ninh ganh njaaux hnangv. Mingh wuov horqc dorngh njaaux dangh mienh camv mborqv ninh nyei fai hnangv nor ninh maiv oix, ninh ganh njaaux. Liuz wuov deix zorqv naaic maaih nyienh nyatv daaih wuov deix zueiz wuov sou-dieh, ninh daaih yuov njaaux sou zoux, zoux gau 11, 12 hnyangx aqv. Ih hnoi ninh zorqv zoux daaih zueiz jienv wuov, zorqv sou taan jienv, zorqv mueiz-dungz juqv siec norm, hietc norm mueiz-dungz dapv jienv haaix ndongh, zorqv ndongh nzuih buang jienv wuov mueiz-dungz nyei, borngz jaax daaih ngaatc jaax ngi ngongh ngaen nyei, nzaetc nyei. Mienh jiex jauv mingh cieqv mangc gaax dauh fu'jueiv doqc sou hnangv nor taux haaix nor bietv bietv, bietv doqc sou, muangx zungv maiv hiuv naaic, waac norm gorngv daaih mbiaangc gau, siepv gau. Aa yo, ga'sie guai gau naaiv, mbuo nyei bun mingh horqc dorngh zungv mv ndongc ninh nyei guai. Za'gau duqv 18 hnyangx aqv, ziouc lorz mbuangz aqv. Haaix ndau haaix ndau haaix deix yaac hiuv nzengc, hiuv duqv dauh ong nyei dorn yaac guai haic. Mingh gorngv ziangh mbuangz. Loz-hnoi gorngv mbuangz naaic yaac mv dorn mv mingh, mv baac dieh maac daaih mingh gorngv daaih duqv nyei. Mingh gorngv ziangh mbuangz liuz taux ziangh hoc mbenc hnaangx. Mbenc hnaangx, ninh cing-jaa wuov naaic gaax hnangv, ninh jaa daaih mv buatc weiv, ninh weiv yaac mv daaih. Ninh butv haa daaih mv duqv, yie mbuo ganh daaih hnangv. Mbenc zoux sung nzengc liuz nzuonx aqv, mv biauv nyei ziouc diem ziangx, zorqv naaic mbuonv zoux daaih, daaih lomh yietc dauh mbuo mienh aqv, zorqv lui-houx njunc nzoih nzengc. Ninh mbuo wuov mborqv lorh mborqv nzox nyei hoc jienv nzuonx taux maengx laangh hlen nyei. Mv biauv nyei ziouc haiz naaic mbui mborqv lorh mborqv nzox fungx jienv taux naaic nyei, mv biauv ziouc gaeng jienv janx-daic cuotv aqv. Cuotv wuov ndau ziqc gaengh liuz, ninh ciepv buatc, o, ninh, o, naaic wuov, ninh nqox daic mi'aqv, ninh dorh cuotv guangc aqv. Ninh wuov daaih ngaauh tin deic heuc maiv dungx gaengh mingh zuov ninh mangc dangh. Ninh naaiv siouc guaav yietc seix mienh naaic haaix nor oix mangc dangh ninh nqox naaic. Wuov deix dingh wuov tiux mingh taux nzien nqoi nyei ndie-damh jauv mangc, buatc hmien zaeng zaeng wuov, buatc liuz hnangv naaic dorh njiec ndiev maengx biauv-ndiev mingh wuov, wetv kotv daaih biopv jienv naaic aqv. Biopv jienv naaic liuz ninh daaih mingh yiem naaic siouc guaav yietc seix mienh loh. Mingh buo hnyangx ninh daaih hnangv fioux ninh nqox zouv lungh hnoi. Lungh muonz naaiv nzuonx bueix wuov biauv, lungh hnoi daaih mingh bueix ndiev ninh nqox nyei zouv. Yiem naaic buov hung heuc buov zaah gengx ninh nqox. Daaih yiem naaic daaih mv mingh haaix aqv, ziouc buo hnyangx naaic hnyangx aqv, ziouc buatc cuotv duqv diuh mbiauh. Cuotv daaih ninh daaih fioux jienv zuov taux diuh mbiauh bau cuotv. Wuov mbiauh dorv daaih zuov gau mbiauh dorv zuoqc. Cuqv gox ninh ziouc gaeqv deix cuqv daaih nyanc aqv. Nyanc liuz, o, lauh ziouc maaih gu'nguaaz oc, maaih gu'nguaaz daaih naaic. Laangz zaangc daaih gorngv, naaic ninh mbuo i ong-buoc naaic daaih gan doic mi'aqv. Mv zeiz naaic mv haih maaih gu'nguaaz. I ong-mbuangz naaic maaih gu'nguaaz mi'aqv. Oix longc sic aqv. Naaic ninh ong-buoc, ninh nor duqv caux ninh mbuangz. Naaic ninh mbuangz ninh gorngv ninh maiv hiuv. Ninh ziangh daaih mv hiuv jiex wuov m'jangc dorn nyei mueiz duqv hnangv haaix nor. Ninh maiv hiuv jiex. Liuz zuov gau, yungz gu'nguaaz, yungz gu'nguaaz daaih mangc aeqv, maaih maengx hmien baeqc, maaih yietc maengx sin naaic dorng ndiev baeqc, hnangv mbuonv nor, maaih maengx aeqv, siqv hnangv ninh maa. Nduov aengx mingh wetv naaic zouv mangc, zimh naaic diuh mbiauh gorn naaic zimh jienv. O, mangc naaic mbiauh nzungh hnangv ndau nqaanh nzungh nor, youh ndiev qamv gorn faaux daaih. Nor se hiuv duqv, o, naaic gengh mbuonv dorn. Liuz dorh gau duqv siec hnyangx liuz aeqv, haaix dauh yaac mingh doqc sou, maaih ninh maa aeqv, mbuo daaih nduqc dauh maac hnangv, mv maaih haaix nyungc bun mingh. bun duqv deix nyaanh, lunh duqv 12 norm muoc, 12 deix lui, 12 deix hoz, mingh doqc sou 12 hnyangx, lunh nzoih nzengc bun jienv mingh. Wuov deix mingh ndaangc mi'aqv. Ninh aeqv, nqa'haav wuov deix maiv zuov ninh, biaux jienv ninh mingh. Mingh gau aeqv, taux ndaamv-jauv, ndaamv-jauv norm biauv naaic heuc dangx hnyungv, beiv zuqc lauh mv nangc jangx aqv. Taux naaic yaac hmuangx aqv. Tov deix biauv bieqc. Wuov deix gorngv, Ov, ninh maaih baengc, ninh mbuo mv bun bieqc, heuc bueix daaih gaengh ka'lau hnangv. Heuc duih mbiungc daaih liemh ninh hlou ndorn nzengc, lorz zaangh bun ninh buov jienv naaic wuov, yietc norm mbu'ndoqv topv yietc norm muoc, cing-mborqc topv nzoih, nqorngv topv nzoih nzengc. Maaih 12 norm muoc wuov dangh nzoih nzengc wuov, deix hieh mienv daaih muoqv baengc mienh taux naaic mangc, baac dauh mienh maaih 12 norm nqorngv naaic, gamh nziex mingh muoqv baengc mienh aqv. Yietc muonz dauh baengc mienh daaih njien-youh m'njormh, yaac mv maaih haaix ndau fungc. Liuz naaic ninh wuov gaeng-zoc ziouc mbuox, Njang hnoi hmuangx, hnangv hnoi ninh zunc lorz meih oc. Meih taux daaih lorh naaic heuc ninh mbuo zieqv sormv, zorqv saaiv dapv jienv 12 norm wuov sormv zaeng jienv naaiv wuov ngorc gaengh naaiv, gu'nguaaic saav naaiv. Liuz ninh mbuo taux, deix mienv taux daaih ninh mbuo mingh caaiv naaic saaiv, daaih liuz nyiex jienv mingh, meih tengx ninh mbuo mingh biopv, dorh jienv se-min wuov ndau bun naaic, mingh qouv daaih gipv nzoih liuz ninh mbuo cuotv mv duqv, baengc mienh longx aqv, mv butv baengc aqv. Liuz ninh mbuo naaic gaax meih nongc haaix nyungc, meih gorngv nongc gaeng-zoc hnangv oc. Jiem nyaanh meih maiv nongc. Ndorm ninh nyanc liuz ndorm ninh mingh aqv. Mingh yietc hnoi hmuangx, naaic muonz naaiv daaih baengc longx aqv. Da'nyeic hnoi ninh mingh liuz, nqa'haav hmuangx wuov baengc mienh daaih ngauh ngauh nyei. Nduov mv duqv, daaih m'dauh mienh, m'dauh fu'jueiv naaic maaih faatv, haih nqaeqv duqv mienv. Lungh njang aeqv, cai mienh zunc loz, faam-bung feix louc zunc gau zunc zaaix ninh daaih liuz, heuc ninh taux daaih ninh ziouc mbuox wuov deix, Mingh gaeqv naaic 12, nqanx hlauv zieqv naaic 12 norm sormv zorqv saaiv dapv jienv wuov zaeng jienv naaic saaiv gu'nguaaic. M'deix mienv taux daaih ziouc mingh caaiv liuz saaiv bieqc mingh muoqv baengc mienh, mv baac daaih caaiv deix saaiv bieqc caaiv cuotv mingh wuov daaih, deix mienv bieqc ndau gaengh tiux kotv, bieqc nqingh nquaix kotv, bieqc ndau mbaengx kotv, heuc wuov deix bienh nzoih naaic buov nyei wuov se-min bun naaiv mingh qouv wuotc nzoih zengc zong zietc nzengc, deix mienv naaic cuotv mv duqv, baengc longx aqv. Liuz bieqc ziouv naaic gaax, Meih nongc haaix nyungc tengx mbuo zoux duqv hnangv naaiv liuz aqv? Nongc jiem mbu'ziex, nongc nyaanh mbu'ziex. Ninh mv nongc haaix nyungc lorqc, tengx tov gaeng-zoc hnangv. Gaeng-zoc yaac maiv gorngv maaih pai mengh, gaeng-zoc hnangv. Liuz meih jauv zaangc jauv-caax haaix nyungc heuc naaic ninh, ninh mbuox. Ninh mbuo a'hneiv haic, kingv gaeng-zoc bun jienv ninh ndaam jienv mingh, mingh gau taux jauv-caax, Gaeng-zoc aqv. Naaiv yangh haaix diuh jauv? Naaiv jauv-caax naaiv, naaic gaeng-zoc setv guv nzieqc, maac wuov ndau jauv-hlen mingh, naaic haaix nyungc mv duqv haaix nyungc. Meih gorngv heuc dorh meih daaih wuov mbuox jauv. Gaeng-zoc ziouc dau ninh, Hnangv meih mv dorh nyei normh maiv ni? Dorh nyei normh, meih gorngv nyei haiz, mbuo mv dorh nyei normh mbuo haih haiz. Meih normh dongh haaix? Nyei normh nduov gaengh nyoi wuov ni. O, aengx da'nqaang mingh tengx bieqc ziouv aengx tov. Aengx tov nongc gaengh nyoi, bieqc ziouv aengx kingv gaengh nyoi bun jienv ninh wuov, nyatv jienv wuov, mingh taux wuov doqc sou naaic. Naaic yaac hiuv nzengc, jauv-caax taux haaix mbuox, taux haaix mbuox. Mingh taux horqc dorngh doqc sou hiuv nor, doqc sou naaic fin-saeng njaaux liuz, maaih gaeng-zoc mbuox, gaeng-zoc mbuox, maaih wuov buov wuov maiv ndongc ninh oc. Ga'sie hnoi-hnoi zuqc naaic wuov nyei fin-saeng hnangv maaih ninh aeqv. Fin-saeng mbuox liuz hitv dangh gaeng-zoc mbuox, doqc gau ninh daaih guai ei gau aqv. Ziouc doqc gau jopc sou nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv naaic gaax ninh maa, ninh mv baac ninh die yaac haiz. Ninh gorngv ninh die daic aqv. Nyungc nyei die daic mingh haaix nor haih maaih yie? Ninh mv gaengh duqv nongc meih nyei die, meih die daic ndaangc liuz yiem gau cingx daaih maaih daaih ninh maiv sienx. Ninh ziouc mbuox ninh dorn, Naaiv nor yie tengx mingh fioux maaih die zouv 3 hnyangx cuotv diuh mbiauh daaih liuz, fioux gau mbiauh zuoqc yie maeqv mbiauh nyanc liuz, nzemc hmeiv nyanc liuz, cingx daaih maaih meih daaih. Naaic gaax yiem haaix? Ninh maa ziouc mingh dorh ninh mingh mangc naaic norm zouv. O, ih hnoi ninh weic lorz jiem lorz nyaanh daaih weic maaiz buov ga'naaiv ceix norm zouv bun jienv ninh diex, bun wuov ndaangc yiemh gen yaac njien-youh kuh nyanc yaac bun ninh njien-youh njien-heiv naaiv. Naaiv mbuo mbuonx dorn nyei gouv, yie gorngv nzengc mbuo naaiv mbuo mienh muoz, haaix dauh haiz liuz, gorngv haiz doix nyei, oix muangx yaac muangx, gorngv mv doix yaac waan guangc mingh oc. Muangx yaac waan guangc mingh naaiv. Mv deix gouv nyei se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv liuz se yie mv haih gorngv nyei mbuox oc. Nyei mbuox naaiv ninh gorngv wuov, fu'jueiv mbuox ninh, hingh hnangv hingh hnangv. Gorngv mv cuotv aqv. Domh mienh fu'jueiv mbuox ninh wuov heuc Uv Guangv oc. Domh mienh mbuox heuc wuov Yauh Nyuonh Doh Naanc nor wuov, mbuo zuangx mienh haaix dauh haiz liuz se mv dungx kuh jatv oc. Yie gorngv hnangv, yie gorngv deix loz-hnoi nyei gouv, wuov ninh mbuo pong-youz doic nyei gouv. I dauh gorngv loz-gaeng doic, domh nzoih longc auv daaih liuz naaic, ziouc meih nyei auv yaac maaih gu'nguaaz, nyei auv yaac maaih gu'nguaaz liuz naaic ziouc daav cing-jaa. Dih hnoi gorngv yungz daaih meih nyei dorn nyei sieqv, yie bun meih zoux mbuangz, meih nyei sieqv nyei dorn meih bun zoux mbuangz, daav cing-jaa. Wuov fu'jueiv gaengh yungz gu'nyuoz ga'sie mv baac daav cing-jaa oc. Gorngv benx dorn lorh naaic, domh nzoih mingh kauv zorngc nyuonh, kauv jien kauv zeqv. Domh nzoih nyei sieqv lorh naaic benx mingh fioux huaax yuonh yiem wuov sie yaauh nauc nyitc nyei dorngx. O, zoux gau yungz daaih maaih dauh nyei dorn, maaih dauh nyei sieqv weic, mv zuqc mbuo gengh daav cing-jaa aqv. Zoux gau weic doqc, ninh dorn naaic duqv mingh doqc sou, duqv 18 hnyangx aqv, mingh kauv duqv zorngc nyuonh nzuonx daaih. Mingh yie ndau wuov laangh horngc caux gorx caux youh wuov nyei taanh baah cangx heix, mingh borngz mueiz haaix nziaauc. Ninh nyei dorn naaic ga'sie gengh gauh maaih dauh sieqv aeqv, yiem gu'nguaaic kang biauv mangc njiec buatc ninh nqox, nyanc ninh nqox maiv buatc ninh. Ninh auv aeqv, zieqv duqv ninh nqox nyanc loh, ga'sie hnamv gauh, hoz hnoi mbuo daaih duqv longc doic ga'sie laengz zingh haic aqv. Maaih ninh nqox aeqv, mv duqv buatc ninh auv nyei hmien aqv. Zoux gau naaic hnoi wuov, dauh sieqv nyei diex nyanc se nyietc hnoi. Nyanc se nyietc naaic ninh ziouc mingh naaic caux jienv mingh. Mingh wuov nyanc orv hopv diuv borngz mueiz haaix nziaauc hopv diuv wuov ga'sie yietc dieh mienh, i buo dieh mienh da'maiv hingh ninh daaih bun ninh wuov daaih haaix dauh suei daaih hopv diuv, ninh aeqv da'maiv suei aqv. Ninh aeqv diuv maiv nquin, wuov deix nquin nzengc nzengc yiem ga'ndiev kang zoux gau wuov deix suei nzengc aengx faaux taux guaaic kang biauv aqv. Faaux taux guaaic kang liuz naaic, m'sieqv dorn nyei dorngx aqv, borngz mueiz ndoh, hopv jienv diuv mingh, borngz jienv mueiz mingh. Ninh auv ciepv buatc ninh aeqv, ziouc haiz nyaiv ninh nqox, ziouc yietv guinh nqaang biaux ninh ziouc yietv mangc aqv. Aa, nyei auv daaih dongh dauh hnangv ciepv buatc wuov lui-siaamv jieqv ga'sie mbiec mbie bieqc biauv gen ninh wuov. Zinh naaic hiuv duqv liuz nzuonx daaih benx faanh fei baengc nyei loh. Benx faanh fei baengc daaih, buangv aqv. Benx faanh fei baengc daaih liuz naaic, bun ninh nyei wuov nouh gauv mingh tengx ninh auv tov nyei wuov baengx mbiaauc, tov baengx mbiaauc daaih buonc laangh haiz yuoqv haic, mv longx benx baengc kouv haic. Ninh nouh mingh taux mbuox, o, ninh auv gorngv, nyei mbiaauc mv baac yie oix longc liouh buonc laangh nyei. Mbuo ninh longc ninh ganh nyei buonc duqv aqv. Nzuonx daaih aengx mbuox, mbuox liuz dauh dorn, dauh dorn aengx mbuox gong-mienh aac, nouh gauv naaic njang hnoi aengx mingh aqv. Taux gorngv, gorngv meih mv maaih mbiaauc bun ninh lorh, ninh baengc naaic hniev haic, daaih daaih mv haih yiem lungh ndiev aqv. Mbuox ninh m'dauh sieqv, ninh daic liuz hoz hnoi longc nqox se lorz dongh wuov hnyouv ndaauv nyei, hnamv auv nyei wuov nyungc hnangv. Gorngv mv zeiz hnangv naaiv heuc ninh dauh auv mv dungx longc, longc daaih doh naanc kouv. Gorngv liuz m'dauh gong-mienh aeqv, mingh hnangv naaic gorngv mbuox liuz m'dauh sieqv aeqv, hnamv zuqc haiz hnyouv mun nyei, zorqv mbiaauc bun jienv ninh aeqv, dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih liuz naaic, ninh youc njormh mi'aqv, bueix juov coux njormh. Mingh taux oix bun yaac ninh njormh mingh. Souv wuov mangc, o, m'dauh dorn nyei la'gaeng doic ziouc taux, haeqv m'dauh wuov nouh naaic, zinh naaic bapv jienv wuov suangx dimc ndiev wuov, da'nqaang biaux cuotv. Cuotv mingh ninh dauh la'gaeng nyei taux naaic, buatc ninh njormh nongx nyei, mbienv mbienv mangc mangc, o, duqv m'baeng mbaeqc nyei naaic, ninh ziouc zorqv daaih mangc nyei faaux jienv m'dauh sieqv nyei mbuox. Naaic ninh duqv ninh auv nyei mbiaapc daaih nongc, ninh cingx daaih hnangv naaic hnyouv nzauh benx faanh fei baengc hnangv zorqv ninh nyei wuov, dorh jienv mingh cuotv ndiev ninh biauv mingh liuz, cipv jienv wuov ninh nyei batc ndongh, zoux ndongh naaic, dapv batv nyei ndongh. Ninh yaac nongx mi'aqv. Wuov ninh mv duqv mv baac wuov ninh nyei wuonh baeqv duqv mi'aqv, ninh ziouc nongx, nongx daaih liuz, duqv hnoi i hnoi aengx mingh nziaauc ninh la'gaeng taux, mv buatc ninh la'gaeng, mv buatc ninh pong-youv. Mangc wuov dauh nyei wuov dapv batv nyei ndongh naaic buatc duqv baeng mbiaapc nyei naaic, ninh ziouc zorqv daaih mangc, o, hnangv faaux jienv ninh auv nyei mbuox. Naaic nyei auv naaic yie tengx ninh lorz naaic ninh mv maaih, ninh mv biei naaic ninh zungv caux nyei wuov pong-youv, bun nyei pong-youv mi'aqv, ninh ziouc hluo baeng wuov mbiaapc daaih wuov, sienx jienv cuotv taux nyiec wuov ndiuh guangc klau mingh aqv. Mv lauh ninh diex mbuo ziouc tengx ninh gorngv aqv, gorngv daaih auv nzuonx daaih wuov zoux cing-jaa nzuonx daaih yiem jienv. Ih hnoi ninh wuov zeix ninh auv loh. Ninh bueix biauv gen, ninh auv bieqc taux gen, ninh daaux nqaang cuotv wuov nyiec, bueix nyiec pangh. Ninh auv zunc ninh cuotv nyiec pangh. Ninh yaac biaux bieqc gen, daaih maiv buangh doic aqv, zoux zeix ninh auv. Zeix gau ninh auv duqv 1 hnyangx liuz aeqv, ninh pong-youv ziouc aengx mingh huaav hei maaiz duqv m'baengx mbiaapc nzuonx daaih dorh bun ninh. La'gaeng aac, wuov hnyangx wuov meih benx baengc wuov, yie mingh nziaauc meih, pan meih coux sorng dimc ndiev cuotv m'baengx mbiaapc daaih, buatc faaux jienv meih nyei m'sieqv dorn nyei mbuox, nziex meih duqv naaic baengx mbiaapc daaih, meih cingx daaih hnangv naaic benx baengc mv bei zorqv siou jienv. Zuov meih nongx yiem daaih, dorh daaih bun meih. Za'gau yaac lorz mv buatc mi'aqv, duqv jiex haaix ndau yaac mv hiuv. Yie naaiv mingh hei maaiz duqv baengx mbiaapc daaih bun meih, meih ganh zorqv meih nyei m'sieqv dorn nyei mbuox faaux jienv oc nor. Jangx zuqc, o, naaic mv zeiz ninh la'gaeng nimc niaa, naaic ninh auv mv baac hnamv ninh nyei, mv maaih hnyouv caux ninh la'gaeng naaic bun wuov ninh nyei wuov gong-mienh, nouh nyei mienh daaih bun ninh, ninh njormh wuov an naaic wuov dauh buatc hnangv. Ih hnoi ninh aeqv, aengx mingh caux ninh auv zoux nongx aqv. Ninh auv bueix biauv gen, ninh bieqc mingh. Ninh auv yaac maiv doic aqv, aengx biaux cuotv nyiec, aengx zunc jienv cuotv nyiec, ninh auv aengx biaux bieqc gen. Hnangv haaix zoux yaac mv noic duqv ninh auv caux ninh zoux nongx aqv, maiv duqv buov zaah daaih an jienv torqc sienx. Bieqc biauv gen taux naaic coux ndaangc aqv, ninh auv buatc ninh ziouc jiez sin biaux, ninh ziouc bouh naaic zaah daaih wuov nyiemc leiz aqv. Tengx ninh auv zorqv ieqv, ninh auv yaac ken ninh jiez sin zorqv ieqv. Wuov hingh nor ndopv-miu yaac borngz jaax daaih ngaauh tin-deic nyei. Nduov i gox daaih zien haetc jiez sin daaih. Wuov hingh nor nongx mi'aqv, nongx mingh wuov hnamv doic loh, 1 hnyangx 2 hnyangx, m'dauh auv zien naaic benx baengc loh, benx faanh fei baengc. Nzauh gau wuov gu'nyuoz mba'nziu piom naaic faaux nziaamv mi'aqv maiv. Nzauh hnopv loh, cuotv nziaamv ndunh. Maiv haih nongx, cuotv gau nziaamv maiv zien naaic daic aqv, daic mingh wuov daaih. Dorh ninh auv mingh dorngx biopv jienv wuov ninh daaih yietc seix mienh yaac maiv nongx auv daaih hnangv naaic, zorqv nyei zoux norm baaih an jienv naaic coux hlen daaih hnangv naaic. Lungh hnoi daaih wuov buov hungh ciev zaah daaih gengx ninh auv hnangv. Se gauv ninh auv daaih mbuox, mbuox mbeix ninh heuc ninh mingh lorz jaa dorng aqv. Ninh daic mingh yiem yiemh gen, heuc ninh nqox mv dungx hnangv naaic zoux. Ninh yiem yiemh gen mv baac haiz mv kuh yiem mv njien-youh. Gorngv ninh nqox yaac daaih hnangv naaic buov hungh, se gauh ninh ziouc zorqv ndau wuov nor tanh baah ndau wuov ngaatc nyinh wuov fai lorqc patv jienv bieqc naaic biaux ninh haiz mbui nongx m'zing mangc buatc ninh auv souv jienv ndau cou ndaangc. Ninh ziouc guaax jiez sin ninh auv cuotv wuov nyieqc. buatc deix la'siaam-jieqv hnangv zunc jienv cuotv yaac maiv buatc ninh daaih zien naaic yietc seix mienh yaac maiv longc auv. Daaih se daaih zien naaic siouc guaav yietc seix mienh naaiv. Yie gorngv wuov nyei lorh gaeng doic auv-nqox, auv maaih fu'jueiv daaih liuz naaic, mbuo domh nzoih wuov mv gaengh daav cing-jaa ndaangc fu'jueiv. Meih nyei auv meih yiem gu'nguaaz maaih ga'sie, nyei auv maaih gu'nguaaz yiem ga'sie daav cing-jaa nyei gouv ninh gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo haaix dauh haiz liuz naaic se mv dungx kuh jatv oc. Naaiv yie nyei wuov zih hlaax 21 hnoi yie gorngv daaih. Naaiv nyei gueic mauz hnyangx, zih hlaax 21. Deix mbuo tengx songc faaux YouTube bun wuov mienh muoz, haaix dauh oix muangx se muangx, mv oix muangx se heuc ninh mbuo puotv guangc.